Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Pathian ṭongkam kan ngainak in kan parah Bawipa ih pekmi hnangam daihnak cu um hram seh. Kan Thuthang ṭha ka run siar hmaisa ta pei. Luka tumpi 17 a fate 1 ihsin 6. Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Sualnak sungih mi a tlatertu thil cu a ra thleng ringring ko ding. Asinain cuih thil a thlengtertu ih hrangah cun tuksumza a si. Hi nauhak pakhatkhat a sualter hnak cun a hngawng ah fangrialnak lungtumpi kha thlaih tahratin tifinriat sungah hlon sehla amah hrangah a ṭha sawn. Curuangah thil nan tuahmi ah ralring uh. Na unau a sual ahcun nun sim aw. A sir awk ahcun ngaithiam aw. Na parah ni khat sungah vei sarih tiang sual hman sehla, na hnenah ra tahratin ka sual ka sir aw a si, a ti ahcun ngaithiam aw," tiah a ti. Dungthluntu pawl in, "Kan zumnak hi ṭhangter sin aw," tiah an Bawipa cu an ti. An Bawipa cun, "Nannih in an ṭamci tiah zumnak nan neih ahcun, hi thingthei mu hi na hram in phong awla tifinriat sungah va phun aw aw, nan ti thei ding ih nan ti vekin a cang ngaingai ding." Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Thuthang ṭha kan siarmi sungah, "Na unau a sual ahcun nun sim aw, a sir awk ahcun ngaithiam aw," timi bungcang kan thei. Cule na parah ni khat sungah vei sarih tiang sual hman sehla, na hnenah ra tahratin ka sual ka sir aw a si, a ti ahcun ngaithiam aw, tiah a ti. U le nau pawl, mi ih sualnak ngaithiam ding in sim a si. Leitlun ih buainak a phunphun a ummi cu khat le khat ngaithiam awk thei lo ruangah a si. Ngaithiamnak a um lonak hmun ahcun daihnak a um thei lo. Ngaithiamnak a um le lawngah huatawknak a cemter a si. Innsungsang ah ngaithiamnak a um lo ahcun innsang nuam a si thei lo ding. Kawhhran sungah ngaithiamnak a um lo ahcun Thlarau Thianghlim a um thei lo ding. Ngaithiamnak a um le lawngah lehrul duhnak a cemter a si. Ngaithiamnak a um le lawngah buaibainak a mal a si. Ngaithiamnak a um le lawngah pakhat le khat unau vekin kan um thei a si. Ngaithiamnak kan nei thei a si ahcun Jesuh dungthluntu sinak khal kan langter a si. Kan leitlun ah buainak tampi a um. Ram khat le ram khat an do aw. An do awknak cu thinhengnak, lehrul duhnak, ngaithiam awk thei lo ruangah a si. Raldonak in daihnak a um thei pei maw? Thisen a luannak hmun ah thinnomnak a um thei ding maw? Hriamhrei thawn thinnomnak ngah ding cu thil ol a si lo. Tangdornak le ngaithiamnak lawngin thinnomnak cu co thei a si. U le nau pawl, kan Thuthang ṭha kan siarmi sungah mi sualnak ngaithiam ding thu in sim. Kan Bawipa Jesuh nih kan sualnak pawl ngaithiam si dingin a nunnak a hlan. Kan Bawipa Jesuh cu kan sualnak ruangah harsatnak tampi a tuar. Cucu ngaithiamnak kan ngahnak ding hrangah a si. Ngaithiammi kan si tikah Pathian thawn remnak kan ngah a si. Remnak ngah thei dingah ngaithiamnak a ṭul. Ngaithiammi si dingah kan hlan ṭulmi, kan tuah ṭulmi a um. Mi pakhat ih sualnak na ngaithiam theinak ding hrangah duhdawtnak na langter a ṭul. Duhdawtnak langter kan ti tikah na biak peih lomi a si le awka nem tein ṭha tein na biak ding. A hrangah thla na camsak ding. Bawm ṭulmi a si ahcun na va bawm ding. Hiti ih na tuah thei a si le ṭhatnak na tuahmi kha na parah a ra thleng cih mai ding. Duhdawtnak cu ziangkim ti thei a si. Duhdawtnak in thil ṭha a suahter. U le nau pawl, fapa tlanhlo thu kan thei cio ko. A fapa nauta sawn a si ih a pa hnenin ro a ngahmi pawl thawn nuamcen in a um. A paisa le a thilri neihmi hmuahhmuah a cem hnuah vok rawl pekin a um. Ka pa hnen ka kir sal le ka pa nih in ngaithiam thei pei maw? A hnen um tal ahcun in siang ko ding ti ruahnak a nei. A pa hnen sualsirnak thawn a kir tikah cun a pa in duhdawtnak thawn a ra pom a si. Hmansehla a upa cu a naupa tlunah lungawinak a nei lo, a ngaithiam thei lo. U le nau pawl, a upa fe kan si pang ding phan a um. Cun Mate tumpi 18 a fate 21 ihsin kan siar asile, mi ngaidam lo hnen-um thuhla kan hmu thei. Hnen-um pakhat cu a siangpahrang hnenah tangka thawng tampi a bak. Siangpahrang cun a leiba kuannak dingah a nupi le a fale pawl a neihmi hmuahhmuah thawn sal ih zuar ṭheh dingah thu a pek. Hnen-um pa cu siangpahrang hmaika ah a bok ih, "In zaangfah hram awla in hngak hrih hram aw, ka lo kuan ṭheh ko ding," tiah a dil ciamco. Siangpahrang in a zaangfah ih a leiba cu a olh. Cule cupa cu a feh ih amah leiba malte a ra baktu hnen-um hnenah a feh. Cupa cu a kai ih a hngawng in a dek ih, "I bakmi i pe aw," tiah a ti. Cupa cun, "In ngaidam ko aw," a ti nain a ngaidam duh lo ih thawng ah a thlak. Cumi cu siangpahrang in a theih tikah, "Nang sal ṭha lo, i dil ciamco ruangah i bakmi hmuahhmuah ka lo olh a si. Na parih zaangfahnak ka neih vekin na hawipi parah zaangfahnak nei ding mawi na si," tiah a ti. Siangpahrang cun a thinheng tuk ih leiba a sam ṭheh hlan lo thawng ah a thlak. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh nih, "Zokhal nan unau kha nan thinlung ngaingai in nan ngaidam lo a si ahcun, vancung ih a ummi ka Pa in cuih hnen-um pa bangtuk in a lo tuah ve ding a si," tiah in sim a si. U le nau pawl, kan sualnak ngaithiam a si vekin midang ih sualnak kan ngaithiam a ṭul. Midang in kan parih sualnak a neimi kan ngaithiam le lawngah kan sualnak cu ngaithiam a si ve ding. Ngaithiamnak thinlung neitu si kan zuam pei.